Hello hojpara selok, bekkunor patturu turu ar siddhi gol hojpara janagor. Aja gorong gauli bekkune gom ago. Te idaning social media bari viral oye, ek olode Puromon ar ecche olode Jurosuri ghotona. Bari, bari dugor hoda je Changma mile ikko na dibe mane rape oyon, bari, bari dugor hoda. Siyani amar Changma somajor moddhe noi elo, ikkine Changma somajot eje goi. Very, very bad. Yani olode sunile mono duk oi. Ar ittun bej olode amar je Rangamatte Puromondur, je anye ek dagi hodonne Puromonno olode amattun rokka gora puribo. Iyottun jate manuj bej no jan para, porjotok no jan para, porjotok gele ama hiyongan no tebo. He amar hi hoide sadhona guri no paribak bhante une, ei sei bohut torko bitorko mane ikkine asongka, hi hoide udbeg, hi hobo dor, arana dor bekkani egottor oinei ekkore mon jaguluk ar gom no lage ar. Ama Changmaunor ajole hodo gele honoitte suk guri no pare, honoitte thido boji no pare. Hi thanat ho, hi culture-ot ho, hi ganot ho, hi najot ho, hi hoide amar doinondin jibon life-ot ho, honokkanot amar hi hoide honokkan thido boji no pare. Te hojpana selok, ei eto jagulor moddhe, eto mono dugor moddhe ajole ami jikko Jummo agi, jikko Changma agi, amattun ajole suge thebar hono sujog nei. Hintu ta poreyo ama gorot agot olode ekkan gom, hi hoide lokki gorot daritte hoda para, ama goro hure hoito dega jatte hi hoide haro gorot olode haro attiyo sojon muri jene, haro mare pelene tara hanodon, ar ek side-ondi olode se gorot agot olode dum darakka phutti soler, mot hene anondo gotton, huji gan gadon, najodon. Very bad. Yani ajole ama somajor moddhe emon bhabe eje goi, jiyani olode puro cancer-o dokke oye. Karon amattun ekkan, ama ontoto pokke ama Changmaunottun ekkan thidobbor gurine ekkan culture thana uchit ebong ekkan hi hobo ekkan daradi guli ekkan niyom mapik ekkan lifestyle thana uchit. Hintu amar ajole siyan hissu nei, ami hissu guri no pari. Te hojpana selok ei monot dugo mai ecche ikko ganor sebong. Je ganno olode sele tomattun hoito gom lagibo ni hor no pang, hoito mui monot dugor moddhe mui aro monot dugor hoda toma idu sunem, je monot dugor hoda olode, hi hobo, iyon eto mane jinissan iye oye, mane gannor hi hobo, mane ikkine ejette olode competition-or jug, olode ede homba, ede channel-ottun hi hanni gan ecche, homba dol baneyon, mui tattun bej aro hengeri mui dol gan banei parong para, sidikken competition solibo de hena. Hintu dega jatte amar ikkine Changmaunor ganun olode dega jatte ha ganno bej nirojottun aro niroj obo. Hi gayok hi ho, hi lyrics undi ho, hi videography undi ho, hi nayok nayikar de, mane honoittedi ei olode uju hone hottun bej bannye bojong je hoda jat siyani guri pare. Te hojpana selok ecche je music video bo sebong sibe olode tara nangan donne cute cute. Te iyot te tara nayok nayika starring jara gojjon tara olode Kiron ar olode Suktara. Te ganno giyede olode Onabir Chakma. Gannor hodani hodo gele je ekka ekka amar haram noi, hintu ganano mottun mone hoide je semba mui ajole mor semba gom no lage. Te tomattun henyan gom lage mui hobor no pang. Ba bohut jone siyon dekkong ibe prai 10,000 ore view oyon. Te buji paro 10,000 ugure view oyon mane ecche tara sibe ecche 9 July-ot release oye ganno. Tar mane buji paror hi anye se ganno homba hottoman hit obar elo. Te jai hok, bej hoda no hom, tomare mui deyangor. Te ibe music video bo ecche de olode Merin Official YouTube channel-ottun. Te tumi judi se no thagode oi, hamakkai mor description-ot di age se link-o, siye goi. Ar olode hi hobo, tomar motamot janiyo. Te mui aja gurim tumi mane ekkana hi hobo, gili no pacche oleyo, thum guri no parleyo, je thum guri seba, ebong tomar uju uju tomar hi mone oi se iyani comment guri janeba. Jen akkol oi para, jen buddhi oi para, jen tara hi hoide nuo guri aro dol guri video banei paron para. Te hojpana selo, pulle ami je jinissan ringi se iyot. Tara ganno arombo obar adole nayika ekko degei, je nayikabo bar ebar saje suje gurinei olode mobile sibi sibi age, sul sur guri guri age. Hintu se poredi degede amar nayokke lungegi, bar ebar serokom handsome nayok, sulani lamba lamba, puro Shahrukh Khan, serokom. Bah! Te hojpana silo iyan je videographer ni age, poilledi dega jai de tara je nachan guna age, hi digibe de, mada urettun tui camera loi durile hi digibe de. Hintu iyot camera loi mada uguredi drone docchon, mone hoide nuo nuo drone biyon, ei je ekkana baje baje sadon de ai, naje naje sadon de, se obosta. Te ekkene tara nachan jeredi ugurettun do degan, se poredi jekkene tara hi hoide tolettun degan di, sekkene are bap re bhai, nach hare hoi, homor duloni, at duloni, mane serokom olode expression, uff, hobar moto noi. Tarare dile ei duniyar sugi manuj ebong nach gan guriye manuj mone hoide confidence ola ar nei ar pittimit. Eto dole nachon, bah! Te jai hok, arekke. Te dhori na siyani olode emon obosta je dhori bole bole jeni gaj longele, he, bole bole gola longele jeni bole bole hijile jeni ekka noi ni herong berong. Thik se obosta. Mane hi hobo ar, mane hara oyon na, hara, hara, hara. Te jai hok, ekkene se poredi jekkene motto hoda olode tui naji jano jokke, te hintu tottun ekko nayok odo gele, nayok choose guribar odo gele tor ekkan hiju qualification to lagibo nahi? Tui hi mone hole ekko hola gajore di paribe na? Te noi. Te jai hok, iyot olode aro je jinissan hobar age, nayikabore do bap re bap. Kothin kothin dress ani, bek dress ani dol. Hoyan dress change gore pinonnani, bekkani dol dol. Ebong dole maniye, hintu manele hi obo? Naj nei, expression nei. Ba re ba, mottun serokom, mane pinonnani bana dol oyede. Te videography ho, ei ho, motamuti guri janiyon, hintu record gorle do bekkune guri janon, he. Ei degiyon de ai, gojjon de ai, hi hobo ar. Te se poredi ami se tara olode je drone loi gojjon, videography gojjon, location ani bekkani toge peyon. Indi, indi, indi prai bekkani gojjon do, he. Te hintu mottun mone hoide tara je ekkan speed ninei gojjon, je ani ekkan aja ninei gojjon, hintu se aja phol no pan tara. Te senotte mui ar bej hoda no hom ar ei ganno ugure ar hobaro nei. Te mui hom de olode tarar nayikabor je dress ani age, ottonto dol oye, nayikabor hi hoide arokka tarar hoide dol, se dress ani dol ole ibo nayikabor arokka nach gan expression, he, bekkani di aro expert ono uchit elo. Aro de nayikkere se loge loge jen ekka handsome oi, dress e oi, expression e oi, chehara e oi, bekkani di jen ekka sade dol lage. Ar se loge loge ekkana jaro bidire ekko bajjo picchedi pele sibe dol lagibo siyan noi. Hi hoide ekka ekkan sora age, siyot video gurile siyan do dol obode hoda noi. Iyot olode camera je guribo, tattun olode sinu toge toge nigila poribo. Ebong ei hamani je pai no goron, jattun mone hoi teyo guri no jane. Iyani alada ekkan talent ai. Te jar mone hole je ikko video, music video obo, he music video gurile success obo, iyan noi. Te hoito ba iyot starting oi pare, hintu starting oleyo, puille starting-ot hintu iruk jugot olode banga sanga guri dol, hi hoide, lodok dodok guri noi ejon. Ekkore strongly ebong bol hijeni ebong bekkunore sidibatte sidikken olode monobol nini, jor nini eja porede, jane madir dik de ai para, bujol pai para, ene mottuni bekkune baba deban para, bekkuno sokkun megologon para, je bile nuo nuo ejjong ekka bul obo, no. Iyot hono sidikken scope nei. Tui just competition-ot ejjot, competition guribe de. Te dega jatte iyot manuchunor somoy nosto gurine lab nei, ar olode bek aborjona iyot, aborjona. Bekkune noyo sebak, aborjona. Bekkune jara ekkana hoito porichito manuchchune ekka baba dibak, ekka utsaho dibak, siyani olode hanokkunotte. Te mui hodo last hoda olode, tumi jekke music video guriba, omohosto guri serious onei guriba, no gorle juro guri thago. Ar music video gurile gai gai mo ganno record guribar mone hoi, to juro gurinei ikko hi hoide goro bidire ganno gei gei camera bojene, to se ganno ga bohut, bohut, bohut view oba. Thik age, ar manjottuno gel no hebak. Te hojpana selok, ei monot dugo mai, ei arokkan olode ei hodagan tomar mui share guri dilung. Mui tomattun jara music video baneyon, ba jara songslishto jara agon hoito tara sen ole monot duk pebak, hoito gelo dibak. Hintu asole hoda motto hoi porede mui honge siyan mor review olode mui jiyan sotto siyan hobe, dolore dol hong, mui harabore harap hong. Tumi bejar pele po ba gom pele po. Te jai hok, mor last hoda olode tumi ekkana next time jodi music video banele gan, gan emon bhabe gaan choose guriba, lyrics-o dol oi para, olode hi hoide surbo dol oi para, gayiki dol oi para, music composition dol oi para. Se loge judi aro outdoor shooting gurile nayok nayika hidikken oi, nayok nayikar dress ebong se loge nayiker dress ebong se loge nayokor dress-or loge loge background-or combination, dress-or loge background-or combination siyan sa puribo. Then olode tumi videography, videography emon bhabe gora puribo jen cinematic jiyan oi, te siyan ana puribo. Ontoto pokke 5 minute, 3 minute-or ikko music video-r moddhe dim ikko shot siyan ana puribo. Then ikko music video sebar moto oide. Te hojpana se elo. Balokkani hoda hoi pare, mui ar somoy nosto no gorongor. Jodi mo channel-ot nuo ole, ai bojon jodi subscribe guri no thele, hamakkai hamakkai subscribe guriba, ar bala mondo hamakkai to comment guri jebar hujuli thelo. Te dega obo hille aro nuo hono ekko video-t, se doge bekkune gom thakko, jat bajo, dej bajo, jaga bajo, bekkunore juju.